Añára ekkán onorár zaliyator modé añára ekkán hóbor zanaito sair. Hon hotá buli hoilé, ehón añára Bormattún zennún manúic dehór onorá yá, ínor beggúnor kessúnor fuain mari félaiyé, kessúnor maa baf mari félaiyé, ar kessúnor beçi mari félaiyé, ar kessúnor zaga sompotti hári loi félaiyé, ar kessú gór ókkol endilla Mogé furai di félaiyé. Ar Bormar modé táki no faron zoriya manúic gún Bormattún Bangladec aiccé. Bangladeccú ehón Saudi Arobot aiccé. Saudi Arob aiyóre Saudi Arob ehón aiccé de kessú manúic ek háfta, kessú manúic ek bosór, kessú manúicottú 2 bosór endilla, endilla óiye. Ehón añára hókumotor hañsé, Saudi Arobor hókumotor hañsé dóra háiyi. Dóra háiye Saudi Arobor hókumotottún añáráre ziyól hánar modé 3 mac, 6 mac, 10 mac endilla foijjonto raikké. Rakí baade ehón Bangla sáfarot aiyóre bola zuri goríyore ítara añáráttu thip loito sar. Kessúttu maincóttu thip loiyé. Kessú maincóttu thip loiyé. Toi loiyé ehón añára zodi Bormar manúic Bangladecóttu aiccí de añára Bangladecór modé sófor dile, te manúic gún no Bormat goli faribó. Bormat gile kotol gorí félaibo. Ar kotol goríbo de, ar kotol goríbo de goríbo. Ar kotol no goille 2, 4, 10 bosór endilla ziyól marer, onorá Bormar hálot hoi faro. Toi ehón Bangla gileyó Bangladecór modé yó Bormar manúic táki no fare, Bormar modé zulum goré. Hás gorí yián Abdullah Marufore añára Bormar lidar ókkol zetará asé, ítararé hoó zadde. Onorá hañsé añára átot fót dóriyoré request yián gorír. Ehón añárar hálot gán hondilla óibo de. Añára toó eré táile musolmanor Saudi Arobor hókumotor óile fiça háiyum de. Toi ehón zodi Bangladec gile Bangladecó zulum goríbo, Bormat gile Bormate kotol gorí félaibo. Toi ehón zodi añárar hálot gán hondilla óibo de yián, onoráre añára hóbor gán zanair, onorá añárálla ekka bála báfiba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.